Bonjour hei aus dem Europaparlament vu Stroossbuerg fir d'europäesch Impressiounen, dem Rendez-vous mat den CSV-Europadeputéierten. An et war dës Woch eng ganz chargéiert Woch hei zu Stroossbuerg mat e Méinden direkt der Debatt iwwer eng Motion de censure géint d'Kommissioun vum Jean-Claude Juncker, woubäi ee muss soen, datt dat éischter e klengen Optrëtt war hei vun der Extrême droite, deen awer net ganz vill Bemierkung krut vun deenen aneren Deputéierten. Dann en Dënschden awer ganz wichtege Rendez-vous hei mam Poopst, de Poopst Franziskus, deen op Visitt hei war. Mir kommen elo direkt dorobber zréck. E Mëttwoch huet de Jean-Claude Juncker hei säin Investitiounspak virgestallt vun 300 Milliarden Euro. An dann war et awer och d'Remise nach vum Sakharov-Präis. Also ganz vill Saachen, op déi mer elo am Detail aginn mam Georges Bach, dem Viviane Reding an dem Fränk Engel. Bonjour. Bonjour. Jo, de Poopst war hei. Wat ass dann Är Impressioun, Viviane Reding, vum Chef vun der kathoulescher Kierch a vun deem, wat en hei sot zu Iech? En huet Iech jo och zum Deel Messagë mat op de Wee ginn. En huet eis den Dicks gereecht, jo. En huet eis gesot, mir missten de Mënsch an de Mëttelpunkt stellen an net esou wéi eng Maus op den Elefant kucken a Saache Wirtschaft dauernd. Mer missten eis ëm déi Leit, déi eleng stinn, déi Leit, déi verfollegt sinn, géint d'Violence an eiser Gesellschaft, géint den Iwwerkonsum wieren. A wat fir mech besonnesch erstaunlech war, Et hätt ee sech jo erwaart, datt an engem grousse Parlament, wou et Leit vu lénks, Leit vu riets, Leit aus der Mëtt, Gleeweger, Net-Gleeweger, bekennend Atheiste ginn, datt de Poopst do net grad géif d'Unanimitéit provozéieren. En huet et awer gemaach. Et war quasiment e Wonner, well et sinn allegueren herno opgestanen, vun der lénks iwwert déi riets an den Zentrum vum Parlament an se hunn deem Mann minuttelaang geklappt. Et war ganz impressionant an ech mengen, mir brauchen och heiansdo een, deen an eiser onsécherer Zäit eis seet, wou dann d'Richtung soll higoen. Kënnt dat da méi dacks vir, datt auslännesch Gäscht hei schwätzen virum Europaparlament? Staatscheffe maachen dat jo nawell reegelméisseg. Mee an deene laange Jore wou ech schonn hei sinn, hunn ech der schonn esou munch gesinn, d'Kinnigin Elisabeth zum Beispill, den Dalai Lama, de Grand-Duc Jean war 1990 hei, de Grand-Duc Henri 2005. Eng vun deene Rieden, déi mech am meeschte beandrockt huet vun all deene villen auslännesche Gäscht, dat war de President Mitterrand. An zwar war dat kuerz éier de President gestuerwen ass, an wou en op Stroossbuerg kommen ass, fir säin europäescht Testament ze ginn. En huet nach kaum op de Been sech gepackt, e war giel am Gesiicht a e war scho quasi um Stierwen. An du huet en eis hei gesot, wat heen aus der Geschicht verstanen hätt mat deem staarke Saz, Le nationalisme, c'est la guerre. Also. Am Parlament si scho vill wichteg Riede gehale ginn a vill Staatscheffe gebrauchen déi Plattform vum Parlament ebe fir mat hirem Message d'ganz Welt ze erreechen. En anert Thema ass nach ëmmer LuxLeaks, och hei am Parlament, obschonn jiddwereen an der Tëschenzäit misst wëssen oder weess, datt do net just Lëtzebuerg betraff ass. Fränk Engel, Gëtt sech awer och hei nach ëmmer op Lëtzebuerg fokusséiert, am Fong geholl just op Lëtzebuerg fokusséiert, richteg ageschoss kann ee scho bal soen. Firwat? Nee, am Fong ass sech all déi Zäit net op Lëtzebuerg eleng ageschoss ginn. Dat ass eng Impressioun, déi eenzel Deputéierter, hunn ech héiere vun anere Fraktiounen a Lëtzebuerger Parteien, haten. Ech hat déi net. Bei eis an der Fraktioun, an der EVP, war dat zu kengem Zäitpunkt d'Impressioun. Richtig ass, datt och zu dësem Zäitpunkt nach de Wonsch besteet, virun allem de Moment op grénger Säit, fir ze soen, mir mussen eng Enquêtëkommissioun ariichten, fir déi Virgäng, déi elo un d'Liicht komm sënn, usazweis am Fong ausenanerzehuelen an dann doraus Léieren ze zéien. Eng zimlech, mengen ech, breet Majoritéit am Haus ass der Meenung, datt ee keng Enquêtëkommissioun asetzt fir eppes, wat net mat Gesetzesbroch ze dinn huet a wou een also misst quasi engem Riichter seng Aufgaben, engem Untersuchungsriichter seng Aufgabe maachen. Mee ech schléissen awer net aus, datt mer dozou kommen, datt mer opgrond vun der dach awer breet gedeeltener Meenung, datt ee misst sech mat steierleche Sonnerarrangementer queesch duerch d'Unioun, queesch duerch d'Unioun, net op Lëtzebuerg spezifesch bezu beschäftegen, zur Asetzung eng Kéier vun enger Spezialkommissioun kënnt. Elo beschloss ass e Rapport vun der zoustänneger Wirtschafts a Währungskommissioun. Dat geet ville Leit net duer. Wéi gesot, eng Spezialkommissioun, fir sech mat de Verwerfunge vun der vun der Ënnerschiddlechkeet an der europäescher Besteierungslogik ausenanerzesetzen, dat ass duerchaus nach eng Méiglechkeet, där ech iwwregens och iwwerhaapt net entgéint wéilt stoen, well mir hunn dovu vill ze wannen, well mer nämlech doduerch, datt och däitlech etabléiert gëtt, wat sech dann an anere Länner esou u manner presentabelem deet, aus dem Schmuddeleck erauskommen, andeem mer net ënner eis selwer, mee an den Ae vun enger Rei vu Leit stinn, déi ëmmer nëmmen héieren, 't ass zu Lëtzebuerg, wou alles wou alles geheim gehale gëtt, an zu Lëtzebuerg, wou kee Mënsch Steiere bezilt. Dat ass net esou. A wa mer dat mat enger parlamentarescher Sonnerkommissioun flächendeckend queesch duerch d'Unioun mol eng Kéier kënnen beliichten a beschreiwen, dann hu mir dobäi net vill ze verléieren. Mee geet et hei och drëm, fir de Jean-Claude Juncker awer elo schonn ze schwächen, och wann et nëmmen eng ganz kleng Minoritéit an eng just extrême droite war e Méinden, déi d'Kommissioun elo scho wëllt a Fro stellen? Geet et awer och ëm d'Persoun Jean-Claude Juncker? Et ass an deem Zesummenhank eigentlech nach ëmmer ëm de Jean-Claude Juncker gaang, zënter datt deen och als Eurogruppechef agéiert huet, wann en d'Presidence vum Europäesche Conseil fir Lëtzebuerg hat, déi Zäit wou dat nach gouf, wou deen nach mat gedréit huet, ass ëmmer erëm versicht gi fir ze soen, jo deen do ka jo awer net als Regierungschef vun engem Steierparadäis glafwierdeg hei fir eng europäesch eenheetlech oder vaguement an déi selwecht Richtung geziilte Politik stoen. Hie selwer huet an all där Zäit, déi en och aner Positiounen hat, ëmmer erëm Virstéiss gemaach, fir ganz Europa matzehuelen an d'Richtung vun enger méi transparenter Steierlandschaft bei der Betribsbesteierung beispillsweis. Gemeinsam Bemiessungsgrondlag war esou e Stéchwuert zënter, zënter Jaren a Jaren, wou awer ëmmer aner Regierungen net, net matgaange sënn. Et gëtt dacks vergiess, datt en déi Virstéiss gemaach huet. Et gëtt dacks vergiess, datt en, wéi e selwer och dacks seet, hee wierklech nun net de Lakai vum Grousskapital ass. An natierlech gëtt hei versicht, heen alt erëm eng Kéier als Lëtzebuerger, well e Lëtzebuerger ass, ze veronméiglechen an enger europäescher Funktioun. Et wäert erëm eng Kéier net geléngen. Ech mengen, wann een den Zäitpunkt kuckt, wéi déi Aktioun elo komm ass, da kënnt ee scho soen, et wär fir den Elan vun der Kommissioun awer trotzdem ze beanträchtegen. Dat war keen Zoufall, jo. Wat sot Der dann vun der Reaktioun vun eiser Regierung doheem, besonnesch och vum Finanzminister, dee jo e bëssen awer an der Kritik och stung? Also ech muss alles an allem soen, ech si jo e groussen Unhänger vun der Union sacrée, wann et ëm, wann et ëm Praktike geet, déi mer zu Lëtzebuerg, all déi, déi bis elo regéiert hunn, ëmmer zesumme praktizéiert hunn, ëmmer zesumme gewollt hunn, well mer jo schliisslech an endlech och musse vun eppes liewen. Mee ech sinn awer net méi der Meenung, datt een nach vill Union sacrée kann opriichten ronderëm e Finanzminister, deen awer nu op bal all Fro, y inclus vu mir selwer a vun de Kollegen hei um Dësch, déi ech scho mol esou gestallt krut, keng Äntwert weess. Wann et drëms geet fir ze soen, Mee da komm mir ermëttele mol eng Kéier, ëm wat geet et genee, ëm wat fir eng Bandbreete geet et, wat hu mer gesetzgeberesch wëlles, fir aus där Situatioun do erauszekommen, well an der aktueller Lag kënnt jo iwwerhaapt kee Betrib méi bei eis, net méi fir dat do an net méi fir eppes anescht, opgrond vun der vun der onsécherer Sachlag. Do muss een dach awer als Regierung, déi dem Parlament Proposen ze maachen huet, fir Gesetzer ze veränneren, eng proaktiv Haltung an ech vermëssen déi op der ganzer Linn. Dann eng aner Aktualitéit, De Mëttwoch ass hei den Sakharov-Präis iwwerreecht ginn. Dat geschitt all Joer. Dat ass e Präis, deen benannt ass nom russesche Physiker, dem Andrei Sakharov, deen 1975 och de Friddensnobelpräis krut, ebe fir säin Asaz fir d'Mënscherechter. An dofir geet säi Präis hei am Parlament, deen ëmmerhi mat 50.000 Euro dotéiert ass, och un eng Organisatioun oder Persoun, déi sech géint Intoleranz, Fanatismus an Ënnerdrëckung asetzt. Dëst Joer, u wee goung dee Präis dann dëst Joer, Georges Bach, a firwat? Also et ass esou, datt et dee Präis jo scho säit 1988 gëtt. D'lescht Joer hate mer 25 Joer gefeiert hei am Parlament vun deem Präis. An genau wéi d'Viviane Reding virdru gesot huet, vun deene Perséinlechkeeten, déi schonn hei opgetratt sinn, esou war et och d'lescht Joer, hu mer gekuckt, déi ganz Panoplie vu Journalisten, all méiglech Leit, déi sech fir Mënscherechter a fir geeschteg Fräiheeten asetzen. Ech nennen nëmmen Nelson Mandela zum Beispill, deen dee Präis och krut. An esou ass et dëst Joer den Denis Mukwege, dee Gynekolog ass, 59 Joer huet a sech an der, also an der Dominikanescher Republik Kongo ganz staark asetzt, Fir, wéi gesot, Gewalt géint Frae, Gewalt géint Kanner, wat jo do ee Mëttel ass, fir Krich ze féieren, dat däerf een net vergiessen. Do gëtt et jo déi Rebellen an et gëtt déi nationalstaatlech Kräften an do gëtt et e Krich an dat ass een, et ass horribel, mee et gëtt benotzt als Krichsmëttel, fir Krich ze féieren. Awer net nëmmen, ech mengen, et gëtt och Millioune Fraen, déi un häuslecher Gewalt leiden. An dat ass do e Sujet, dee muss, dee muss net nëmmen do, mee dee muss bekämpft ginn. An dofir fannen ech et immens wichteg, datt just dee Mann elo dee Präis do krut. Hien huet do och e Projet an engem, an engem Spidol, am Panzi, Panzi-Projet. Et gëllt déi Leit, déi ze ënnerstëtzen an et gëllt déi Leit wierklech och elo dobaussen duerch dee Präis, wou se jo dann awer déi néideg Unerkennung och kréien, net nëmmen europawäit, mee weltwäit, déi se verdéngt hunn. Hutt Dir dann och e Wuert do matzeschwätzen, wien dee Präis kritt? Wéi geet déi Auswiel? Et ass esou, datt mir hei am Parlament eis scho méintlaang virdru Gedanke maachen. An ech mengen, et huet all Fraktioun d'Méiglechkeet, innerhalb vun der Fraktioun gëtt jo mol fir d'éischt diskutéiert. Et ass kee Geheimnis, wann ech soen, datt d'EVP och ganz staark déi wollt ënnerstëtze vun Maidan an der Ukrain, déi Bewegung zu Kiew. Et ass awer esou, datt een natierlech muss, jo, muss ee Majoritéite fannen. Ech mengen, dat ass wéi bei all Projet. Ass jo gutt, wann et vill Kandidate ginn am Fong, oder? Et sinn, et sinn eng ganz Rei Kandidate ginn, jo. An da gëtt an der Kommissioun vun den Affaires étrangères zesumme mat Développement gëtt dann eng, eng Shortlist gemaach, gëtt am Fong eng Auswiel getraff. An opgrond dovunner kënnt et, kënnen och 40 individuell Memberen kënnen och en Antrag stellen, wa se elo an hirer Fraktioun net déi néideg Ënnerstëtzung fannen. Dat heescht, et ass schonn ganz Oppen, dat heescht all Member vum Europaparlament ka sech abréngen, ka sech mat enger Idee do ervirdinn an da gëtt schlussendlech déi zréckbehalen, déi d'Majoritéit fënnt. D'Begeeschterung op den Tribünen an ënnen am Plenarium war op jidde Fall ganz grouss haut. An d'Begeeschterung fir Europa bei Iech dobaussen hëlt mengen ech och ëmmer zou, well mir kréie ganz vill Froen erageschéckt. Dir kënnt eis jo Är Froe stellen un eis CSV-Europadeputéiert. Dat kënnt Der maachen iwwer Facebook oder op europa@csv.lu. Zu Lëtzebuerg gouf et jo eng grouss Diskussioun virun e puer Woche schonn, wëll d'Regierung d'Accisen um Tubak erofsetzt, wëll d'TVA jo eropgeet. Dat Ganzt ass fir datt d'Zigarette solle méi bëlleg bleiwen, wéi beim Noper. An do freet d'Madame Kipps, Firwat kaschten an engem gemeinsamen Europa d'Zigaretten net iwwerall d'selwecht, an zwar am beschte gutt deier, wëll mer nëmmen esou déi Jonk vum Fëmme kënnen ofhalen? Wéi kann eis Regierung, a besonnesch déi Gréng, nëmmen d'Finanzen virun d'Gesondheet stellen? Fränk Engel. Jo. Firwat sinn déi net iwwerall d'selwecht, déi Accisen, déi Steieren, TVA an der EU? Well, well, well Steieren nun emol nach ëmmer eng an nationaler Souveränitéit ze handhabend Matière sinn. Dat ass iwwregens näischt, wat d'Europäesch Unioun elo ganz besonnesch schlecht géif duerstellen. An de Vereenegte Staate kascht e Pak Zigaretten och net iwwerall dat selwecht. Dat ass eng, dat ass eng Affär, déi duerchaus kann an all Federatioun vu landesspezifeschen Décisiounen a Wéichgrënn ofhänken. Tatsaach ass, datt dat do bei eis jo en Deel vun engem Gesamtphänomen ass, wat mer den Tanktourismus nennen. An dat Gesamtphänomen bréngt dem Staat annerhallef Milliard pro Joer. Dat sinn also wäit iwwer 10 Prozent vun de Budgetsrecetten, méi no bei 15. déi sech aus dem Gesamtphänomen bei de Lëtzebuerger akafen, kommen, erginn. Bensinn, Tubak, Kaffi, Alkohol, wat och ëmmer et dann do ze kafe gëtt. Also mir hunn et jo an engem Domaine fäerdeg bruecht, fir Akafszentrum vun der Groussregioun ze sënn, an dat ass deen do. A wéi gesot, dat huet eng budgetär Inzidenz. Ech weess elo net genau, wéi vill datt den Domaine Tubak ausmécht, mee et ass eng dräistelleg Milliounenzuel Euro ganz sécher. A géife mer elo opgrond vun der TVA-serhéijung, déi stattfënnt, d'Accisen net parallel zrëckhuelen, déi e weidert Element sënn an der Verdeierung vum rengen Tubakspräis, dee jo net vill kascht par rapport zu de Steieren, déi op esou engem Pak leien, da géife mer relativ séier an d'Situatioun kommen, datt den Tubak bei eis eigentlech keen nennenswäerte Verkafspräisënnerscheed méi, op jidde Fall mat Däitschland a mat der Belsch a mat Frankräich géif et nach méi laang goen. An doraus géif sech mat Sécherheet eng dann eng manner Recette erginn, ouni datt mer awer aus där manner Recette alleng iergendeppes zu Lëtzebuerg fir d'Gesondheet gemaach hätten. Domat hunn déi Gréng tatsächlech wahrscheinlech méi Erklärungsschwierigkeete wéi mir, déi mer jo, Well se de Géigendeel an hirem Wahlprogramm well se de Géigendeel an hirem Wahlprogramm stoen hunn a well mir jo alt nach ëmmer dovun ausgaange sënn, datt een, datt een de Leit och nach eng Partie Fräiraim, quitte datt et net méi iwwerall méiglech ass, an hirem Behuele misst loossen, ouni datt dat och total onerschwénglech gëtt, wann een net, wann een net Millioune Pai huet. Mee et bleift, wéi gesot, datt lei ekonomesch Realitéite ronderëm leien, déi een, déi een einfach net kann, déi een einfach net ka vum Dësch schubsen. Den Tubakspräis zu Lëtzebuerg, dat ass net just den Tubakspräis, dat ass en net onwesentleche Block Budgetsrecetten, dee kéint drastesch schmëlzen, wa mer do déi falsch Zeeche setzen. An da gouf et rezent och en Urteel vum Europäesche Geriichtshaff zu Lëtzebuerg iwwer d'Sozialleeschtungen oder Sozialtourismus, wéi et och nach genannt gëtt. Dat war och vill an der Press an huet de Sacha Wallenborn zu dëser Fro inspiréiert, Misst dann net jiddereen an der EU an all an all Land déi selwecht Rechter hunn an och déi selwecht Sozialleeschtungen zegutt hunn? Fannt Dir dat richteg, Madamm Reding, oder gouf do ze vill profitéiert vun deene verschiddene Systemer? Also ech mengen, wat ganz wichteg ass, dat ass, datt Fräizügegkeet an Europa eent vun de Grondrechter vun den Europäer ass. Mir hunn, wéi mer Europa opgebaut hunn, versicht mat alle Mëttelen d'Grenzen ewechzekréien, soudatt d'Leit an Europa sech fräi kënne bewegen, fir an d'Vakanz ze goen, fir studéieren ze goen, fir schaffen ze goen. An dat ass en inamovibelt Grondrecht, wou mer net dru réckele ginn. Lo ass et wéi bei all Rechten, do gëtt et och Flichten. Et muss een, wann ee sech fräi wëllt beweegen, sech och un d'Gesetzer halen. A wann een zum Beispill an d'Nopeschland wëll goe fir do ze schaffen, dann ass et grad esou wichteg, datt een dohinner geet fir Geld ze verdingen a Steieren ze bezuelen, awer net fir onméisseg vun de Sozialleeschtungen ze profitéieren, fir déi een net bezuelt huet. An dofir gesinn d'europäesch Gesetzer vir, datt den d'Staaten sech kënnen dogéint wieren, Gesetzer maachen, fir den Abus ze stoppen. An ech fannen et ganz gutt, datt d'Cour déi Rechter an déi Pflichten elo ënnerstrach huet, fir datt och jiddweree gleeft, wann d'Politiker eppes soen an deem Sënn, well mer däerfen eis jo duerch Abusen, duerch Mëssgebrauch net e Grondrecht futti maache loossen. A leider gëtt a munche Länner dovu geschwat, fir d'Grondrecht op Fräizügegkeet auszehiwwelen, ganz einfach well en der ginn, déi Abus dreiwen. Eh ben, d'Gericht seet Folgendes, Wann et der ginn, déi Abus dreiwen, da maacht Gesetzer an hënnert déi drun, fir Abus ze maachen. Gutt, datt mer déi Cour hunn, well déi Cour, déi nëtzt Europa ganz vill. Déi mécht ëmmer Décisiounen mat Kapp a mat Verstand. Merci dann och fir déi Äntwert. An dann och nach eng Fro fir de Georges Bach. An déi Fro krute mer vun engem gestallt, deen Är Politik ganz vill suivéiert op Facebook an och iwwerall. Dee kommentéiert och ganz vill. Dat hu mer jo och gär. An dat muss net ëmmer positiv sinn. Eng gutt gemengte Kritik ass jo och ëmmer flott. De Leo. Mä mir kennen hie bal esou gutt, wéi en eis kennt, mengen ech. De Leo Kutten huet eng Fro zu de Mindestléin an Europa. Et ginn der jo net iwwerall, mee den Här Kutten, dee freet dann, am Fong stellt en sech Froen, ob dat gutt ass, déi enorm Ënnerscheeder an de Léin, wëssend, dass et natierlech och Ënnerscheeder bei de Lieweskäschte ginn. Hunn d'Mindestléin de Cours vun de Währungen ersat, freet de Leo Kutten. O jee, also ech mengen, de Mindestloun ass, wéi e richteg gesot huet, jo eng national Ugeleegenheet, d'selwecht wéi verschidden aner Sozialleeschtungen. An och wa mir hei op europäeschem Niveau ganz oft bei all Geleegenheet antrieden, fir datt all Land soll en europäesche Mindestloun aféieren, esou ass dat awer net esou. En huet och net iwwerall dee selwechte Wäert. Dat heescht, dat ass der jeeweileger Situatioun vum Land ugepasst, wat jo och normal ass. Dat heescht, doheem sinn och heiansdo Leit, déi fäerten, wa mer elo en europäesche Mindestloun kréien, da wäerte mer jo net dee rumänesche kréien, well da geet et eis schlecht. Also kann ech d'Leit berouegen, esou einfach ass et net. Et muss een och soen, datt mer bei aner Leeschtungen, wéi zum Beispill och Aarbechtsloseversécherung an esou weider, maache mer och regelméisseg Virstéiss hei. Mir als csv triede jo och an fir europäesch Mindeststandarden. An dat ass dann dee Moment awer hei ganz oft, wou ee keng Eenegung fënnt, wou ee keng Kompromisser fënnt. An da gëtt et näischt, well et misst ee jo dee Moment eng Recommandatioun un d'Memberstaate maachen an da mussen déi jo och nach matgoen. Also dat, esou einfach ass et net. Ech mengen, wat den Här Kutten richtig seet, dat ass, d'Léin si jo och nëmmen een Element vun enger Wirtschaftsleeschtung. Ech mengen, mir hunn Sozialleeschtungen, mir hu Produktivitéit, mir hu Kompetitivitéit. Also ech mengen, alles dat muss ee mat aberechnen, wann ee vun enger Wirtschaftsleeschtung vun engem Land schwätzt. An dat ass vu Land zu Land verschidden. Dat wäert och nach eng Rei Joren esou bleiwen, bis mer déi Länner, déi elo a leschter Zäit bäigetratt sinn, bis mer déi an enger Wirtschaftsleeschtung erëmfannen, déi wierklech och deenen anere Länner méi oder wéiniger entsprécht. Merci Iech 3 fir déi Äntwerten op déi Froen vun de Leit doheem. Merci och fir de Rapport vun den Aktivitéiten vun dëser Woch am Europaparlament. An an e puer Wochen, da si mer erëm do mat den europäeschen Impressiounen. An bis dohinner hoffe mer erëm enker vill Froe vun Iech ze kréien. Schéckt eis déi eran iwwer Facebook oder iwwer Mail op europa@csv.lu. Fir elo mol soen ech Merci dem Fränk Engel, Viviane Reding an dem Georges Bach an dann bis nächst Kéier.